Көрөөччүлэрбит, Саха Республикатын оперативнай штаба иһитиннэрбитинэн бүгүн Саха сиригэр 67 киһи коронавирус ыарыытынан ыалдьыбыта билиннэ. Онтон бу ыарыыттан хайдах харыстанар туһунан өссө биирдэ кэпсэтэрибин мин бүгүн быһа холбонууга медицина үлэһиттэрин ыҥырдым. Ол курдук Николай Семенович Дьячковскай Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институтун кафедратын сэбиэдиссэйэ уонна профилактика тэрилтэтин бырааһа үлэһитэ Сардана Ивановна Алексееваны. Бастаан кэпсэтиибитин Сардана Ивановна саҕалайхайын дьэ билигин биллэринэн суһал ыҥырыыга, скорайга да ыалдьааччы элбэҕэ, вызов элбэҕэ биллэр. Онуоха ыалдьыбыт киһи быраас кэлиэр дылы тугу гыныахтааҕай, ол туһунан билиэхпин баҕарабын. Үтүө киэһээнэн өссө төгүл билигин ыалдьыбыт киһи дьону кытта алтыһарын аҕайатыахтаах, бастатан туран ол, ол онно дьиэтигэр олоруохтаах. Дьиэт, олорор дьиэтин аадырыһынан поликлиникаҕа эрийэн быраас ыҥырар. Уонна дьиэтигэр олорон кэтэһэр. Скорайга ин билигин ылбаттар грипп, ОРВИ признактаах дьоннору. Поликлиникаҕа эрийэҕин. Дьиэҕэр олороҥҥут элбэх уута иһин ыалдьыбыт буоллаххытына, быраас кэлиэн иннинэ профилактикаларга киирсэр грипперон, муннуга хаапылы, арбидол таблетка иһэллэр. Уонна оттон биллэн туран аскытын көрүнэн, утуйар уугутун үчүгэйдик утуйан олоруоххутун наада диэххэ наада. Онтон поликлиникаҕа телефону ылбат буоллахтарына Ханна эрийэн сөбүй? Билигин оттон бу грипп, ОРВИ элбээн поликлиникаларга вызов олус элбээтэ. Нагрузка улахан. Нагрузкалара улахан, хатан элбэх баа киһи эрийэн тиийбэттэр эбит. Ол онно анаан Медсеть диэн приложение бар. Медсеть диэн чат с оператором диэн отделга киирэҥҥин вызов врача на дом оформляйдыгыт. Сөп. Уонна олорон кэтэһэҕит ол операторгыт эппиэттиир, уонна быраас оччоҕуна кэлэр. Холобура, поликлиникаҕа элбэх база оннук баар буоллаҕына, оннук гынаҕыт. Сардан онтон ити социальнай ситимнэргэ араас онтон туохтар иһитиннэриилэр кэлэллэр дии. Ырысыаптаах даҕаны маннык эми иһиэххэ сөп быраас кэлиэр дылы быраас маннык диэбитэ игин диэнтэн киһи итэҕэйиэн баҕарар, итэҕэйимиэн эмиэ баҕарар. Иннээн тугу этиҥ этэй? Ол онно ол WhatsApp ситимнэригэр антибиотиктары анаан суруйбут буолаллар дии. Быраас анала суох, мэнээх антибиотик испэт содуллаах. Тон испэт ордук. Сөп, быраас аранааһынынан. Ити грипферон онно арбидол арыһыахха сөп билигин холобура. Онтон билигин түлүпүөҥҥэ сыһыарыы эмиэ баар буолбут дии. Ити сыһыарыы туһунан өссө сиһилии кэпсэтиэх хара. Туох диэхтир? Медсеть. А, медсетька диэ. Медсеть диэн оттон туох баар онно? Чат с оператором бар. Онно туох вопростааххын ыйытаҕын, ыйытыккын үчүгэй баатык онно оператордар олорон эппиэттииллэр тутатык. Сөп, ол быраас ыҥырыахха сөп, Операторы кытта кэпсэтиэххэ? Операторы кытта кэпсэтэн уонна быраастар олороллорунна. Сөп, араас хас специалист быраас олоро көстөр. Холобура, куттаҕын ыалдьар буолла гастроэнтерологтыын кэпсэтиэххин сөп, сүрэҕин ыалдьар буолла кардиологтыын кэпсэтиэххин сөп. Оттон ол сыһыарынан улууска олорор киһи туһаныан сөп дуо? Оттон билигин куорат эрэһинэн Дьокуускайга бар. Оччоҕуна улуус олохтооҕо ханна эрийэрий, ханнык нүөмэргэ эрийэрий? Бэйэтин олорор сиригэр, поликлиникатыгар эбэтэр амбулатория, ЦРБ ол онно эрийэр. Поликлиникатыгар. Сөп, Сардаана. Махтанабын, иһитиннэрииҥ иһин Антон Костивдин салгыыбыт. Николай Семенович кытта биһи бүгүн маска кырдьык туһалаах дуо диэн ыйытыыга хоруйлуохпут. Дьэ, Николай Семенович, кэпсээ эрэ баҕалыста, идэлээх киһи быһыытынан маска төһө туһалааҕый, кырдьык туһалыыр дуо? Бастакы ыйдарга муус устар хааланыыта аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ бастакы рекомендациятыгар бу Мааска наһаа дэлэйдик дьон кэтэрэ туһата суох диэн бастаан сабаҕалааһын баара. Чуолаан маасканы кэтиэхтээхтэр этэ ол бастакы рекомендациянан ыарыһах ыалдьыбыт киһи. Итиэннэ ыарыһах киһини эмтиир быраас бэйэтэ. Ол эрэн балтараа ай курдук буолан баран иккис ый бүтүүтэ Бу тэрилтэ иккис хаттаан тупсарыллыбыт рекомендацията таххыбыта. Ол таххыбытынан буоллаҕына бу билиҥҥи туругунан холобур дьон маасканы кэтэрэ бу ковид инфекция онно-манна тарҕанарын быдан тохтотор эбит диэн буолла. Холобур, бу кэлин сабаҕалааһын этэринэн, аҥардас Францияҕа, Италияҕа биир ый устата бу Италияҕа бука бары мааска кэппиттэригэр 70 тыһыынчаттан таха киһини тыыннаах хааллардыбыт диэн быраастар уонна учуонайдар тоһоҕолоон билэтиллэр. Ол кырдьык туһалыыр эбит. Ол аата чахчы туһалыыр. Николай Семенович, онтон арай илиибэр бу маннык эн курдук медицинскэй маска баар буоллун, бу мин кытан турар курдук бэйэм тикпит маскам баар буоллун, уонна маннык фильтрдаах эмиэ атланар диэбит да. Баар. Интэн итистэн хайата ордук туһалыыр. Аха. Итистэн хайата ордук туһалыыр. Башы химилигин бу биһи илиибитигэр маска икки көрүҥэ бар. Бастакыта медицинская маска, бу көрөгү курдук үс слойдаах. Бу икки тас слойа спанбол диэн, бу сүмэһин уонна сили туораппаттар. Уонна хаамай күндүтэ уонна наадалааҕа мельт булаун диэн бу ааттаах бу манна дьэ бу фильтрга микроб уонна вирус вирус манна кыстан бу тас өттүгэр хаалар. Бу медицинскэй. Ону таһынан билигин дьоннорго дьоннорго наһаа дэлэйдэ производственнай маска диэн, ол аата респиратор диэн, ити клапаннаах. Олортон клапаннарынан көрөн киһи араарыан сөп. Холобур, европейскай стандартынан FFP1 диэн, FFP2, FFP3 диэн ити оннук омуктаахтаахтар. Ол эбэтэр буоллаҕына, ол бастакыта, холобур, бастакыта буоллаҕына, ол FF1 диэнэ наһаа наһаа ураты туһа туһуох кини туга клапана мусмаан буолар. Иккиһэ иккис нүөмэрдээҕэ халлаан күөҥнээх, кини аҕа уһантан тоҕуһун бырыҥырлы вируһу тутуон сөп. Уонна буоллаҕына үһүс хаамай хыаналаахтара үһүс нүөмэрдээх FFP диэн бу 99 98 бырыһыҥырлы американскай стандарта 95 диэн. Хамантан биһиги холур бу көннөрү дьоҥҥо саамай туһалааҕынан бу медицинскэй маска уонна бу дьэ ол аан дойдутааҕы доруобуйа тэрилтэтэ эттэ бу норуот бэйэтин оҥорор маската эмиэ туһалаах диэн баар. Хыбы. Хыбы таҥаһынан. Маскан онно икки условиялаах буолуохтаах. Холопчуту бумаарнай таҥастан оҥоһуллуохтаах. Уонна буоллаҕына үс эбэтэр түөрт слойдаах буолуохтаах. Ата трикотаж иһин курдук этэ сылдьаллар дии. Хоох. Маннык Төрөт, ити наоборот вируһу уонна бактерияны бээтигэр оборон ылар. Уонна онтон кыан киһи кыан араастаабат. Онтон бу тигии маскабын мин хайдах сууйабын, харайабын, ыраастыыбын? Бу манна даҕатан эттэххэ бу сөптүк хлопчатуманнай таҥаһынан оҥоһуллубут маскан дьиҥинэн элбэхтэ туттуллар буолан бу холобур көннөрү дьиэҕэ-уокка быдан туһалаах буолуон сөп. Дьоҥҥо. Тоҕо диэтэххэ, во-первых, кинини бастатан туран кини сууйуохха сөп. Иккиһинэн буоллаҕына, кини чахчы бу вируһу уонна бактерияны тохтоторо уже дакаастанан турар. Оттон хайдах суйуомна, хайдах температуралаах ууга, хайдах харайабыный? Бастаан оттон ити эпидемиолог быраастар уонна учуонайдар этэллэринэн бастаан мылылаах ууга ытыахтаах, уонна хаатар даҕаны өтүктэн оргутуллуохтаах. Николай Семенович, онтон 5-10 минут оргутуллан баран, онтон аны хаатар даҕаны иһиттэн таһыттан өтүктөхтаах. Николай Семенович, онтон вирус таһырдьа суох диэннэр элбэх киһи мааската ойохудьарды. Ити хайдах ити төһө сөптөөҕүй? Бастаан ол ити маҥан даҕатан эппитим курдук бу ыалдьыбыт эрэ киһи холуор бэйэтэ кэтиэхтээх этэ диэн сөп. Ол эрэн билигин буоллаҕына бу холуор ковид ыарыынан ыалдьыбыт киһи бэйэтэ ыалдьа сылдьабын диэн кыан кыан сэрэйбэт эбит. Ол түмүгэр элбэх бу киһи киһиттэн сыстар диэн буолла. Ол иһин бэйэн ыалдьыбатаҕын да иһин эптэ эн маасканы кэтэрин хайатар даҕаны көрдөнүллэр. Оннук. Бу маннык мааска кэтэммит биһиги бэйэбитин харыстыыбыт, тулабытыгар бар дьоммутун харыстыыбыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү сүбэлэри туһанаҥҥыт доруобай буолун. Биһи холбонугут өссө салҕаныаҕа. Санатабын бүгүҥҥү Саха Республикатын оперативнай штабын сводкатынан 67 киһи коронавирус ыарыытынан ыалдьыбыта биллэр. Онон бэйэҕитин доруобуйатын харыстааҥ, чэгиэн буолуҥ, сотору көрсүөхпүт. Өссө биир ситиһии, өссө биир кыайыы, өссө биир үөрүүлээх түгэн. Дьэ, ити курдук биһиги маннык ситиһиинэ кынаттанаммыт айаннатан баран иһэбит. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги хаҕас эфир үлэлиибит, онон ыйытыыларгытын, бэйэҕит этиилэргитин, санааларгытын хайаан даҕаны суруйан иһэриҥ. 8 914 279 сүрбэккэ 62 нөмергэ. Итиннэ түрдэн 238 97 студияҕа миэриэн кэлиэххитин сөп. Манна эриэҥҥит биһиги ыалдьыттарбытыттан ыйытыыларгытын төһө баҕарар түлүпүөнүнэн биэриэххитин сөп. Бу сип-сибиэһэй сонун, бу киэһэ 5 чааска арай сонуннарга көрбүтүм, бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара «Золото тюрков» диэн ыччат форумугар, бүтүн Россиятааҕы форумҥа биһиги устудьуоннарбытын эмиэ бэлиэтээбиттэрин туһунан иһитиннэрии көтөн тиийбитэ. Онно дьэ бириэмэ кырыйан ыламмыт, хайаан даҕаны бу үөрүүлээх сонуну эмиэ көрөөччүлэрбитин кытта үллэстиэхтээхпит диэммит университекка сибээскэ тахсыбыппыт. Пресс-сулууспа бэрт түргэнник булан бу университет магистрана Ализана Слепцованы быһа сибээскэ холбуубут. Дьэ, Ализана, үтүө кэһэнэн баргын дии. Үтүө кэһэнэн. Бу Казаньҥа буолбут дьэ бүтүн Россиятааҕы ыччат форумугар түүр ыччатын форума буолбут эбит. Бастан туран дьэ бу форум туһунан билиһиннэр эрэ. Олус дьикти, интэриэһинэй, кырдьык биһиги бырааттыы норуоттар буоллахтара дии. Барыта бэйэбит курдук аха. Аха. Ото чиһэн эттэххэ, бу форум туһунан мин эрдэттэн истэр этим. Аха, уопсайынан бу Саха сириттэн делегация барар эбит. Баран кыттыыны ылар эбит, көхтөөхтүк, ол иһин былаан биһиги тиийбиппитигэр биһини билбиттэрэ, тоҕо быйыл аҕыйах баайды диэбиттэрэ, быйыл икки эрэ буолан барбыппыт. Сууппуттан икки буолан аха. Мин уонна Снежана Трофимова диэн бэһис курс устудьуона. Туопсайынан аха, наһаа элбэх түүрк ыччата кэлэн кыттыыны ылла. Чуваштар, татардар, башкирдар, киргизтар, таджиктар ынырык элбэхпит. Ону бу хайдара били түрк народа наһаа элбэҕэ эбит санаатым. Уопсайынан биһи бу ыраах баҕалары хайдара соҕотох чукуруктар ыраах баҕалары онно тиийэн онно тиийэн булааны били хайдара били бэйэн дьоҥҥун көрсүбүт курдуккун. Бэйэн аймахтаргын диэби курдук бары үөрүү көтүү бөҕөтө. Чугас аймахтаргын көрсүбүт курдук. Аха, бэйэбит тылбытын тэҥнээн көрөбүт, эн маны өйдөөтүн до, маннык тидахпына ийэ хайдах буолары инди кудопсан интихини байта. Культура тыл түтүнэн инник бэйэбитин кытта билиибитин дэстибиппит курдук. Ализана, ити интервьюга ми эппит этиҥ дии, мин холобура тылы уопсайынан барытын да интэриэһиргиибин, онон түүр тыллаах омуктары кытта билсэрим миэхэ мин интэриэһинэй диэн. Ол аата кырдьык эйиэхэ бастан туран бу форумҥа барыы тылын интэриэһиргиириҥ тирдэҕэ буолуо. Аха, тылы уопсайынан интэриэһиргиибин, бэйэм тыл араас тылы үөрэтэбин, үөрэтиэхпин да баҕарабын инникитин. Бэйэм кытай тылын бүтэрбитим, оннуттан уопсайынан биле элбэхтэн элбэх аны корей тылын үөрэтэ сылдьабын диэбит курдук. Уопсайынан миэхэ наһаа интэриэһинэй, тоҕо эрэ тыл өттүтүнэн маннык туохтаахпын, интэриэстээхпин. Аха, ол иһин итиннэ ити форумҥа баран кыттын ылбытым олуһун диэн миэхэ маннык наһаа үчүгэй туох хаалларда. Туох диэххэ начало впечатление. От ити форум сүрүн сыала-соруга туох эбитий? Ото сүрүн сыала-соруга диэн биле инник түрк ыччата кэлэн биир сиргэ мустан, билсэн, көрсөн биле туох диэххэ сөбүй. Ото инникитин даҕаны инник бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык тутуһарыттыннар, билсиһарыттыннар диэби курдук уонна ити форум платформатыгар өссө биһи проект суруйбуппут. Проект суруйарга үөрэппиттэрэ, официально элбэх лекциялар буолбуттара, образовательный программатын программатынан наһаа туоҕата элбэх этэ уопсайын хасартын кээҥила лекциялар, араас-араас лектордар кэлэн туох баар туһунан барытын бизнес да буоллун, үөрэх да буоллун, культура да буоллун бары түтүнэн уопсайынан наһаа интэриэһинэйтэ бэйэн баҕараңҥын талаҥҥын сылдьаҕын лекцияҕа диэбит курдук. Уонна бүтэһигэр былаанатын ол истибит теориябытын практикаҕа туттубуппут диэбит курдук проект суруйбуппут. Бары хамаанданан арахсыбыппыт. Уонна ол проекттары суруйанмыт бүтэһигэр хайа көмүскээбиппит тойбутун. Ити проекткытыгар эһигини дьэ бэлиэтээтилэр. Бэлиэтии көрдүлэр уонна эһигини хайҕаатылар диэн дии. Ити самый Ото бу биһи бу саха ыччатыра буолбата оҕусаны били хамаандаҕа хастаҕан оҕону угаллар. Били чуваштар буолун, татаардар буолун, араас субъект оҕолорун угаллар. Онно бары биир хамаанда буоламмыт биир проект оҥоробут диэби курдук. Уопсайына 15 хамаанда баар этэ, ол аата 15 проект сурулуннаҕа дии. Ону ол 15 проекттан үс хаам үчүгэй проекта талбыттара. Ол быһыгар оттон хаам бу Эһиги проект. Дьэ проекты туһунан кэпсээр, оччотугар туох проегын оҥордугутуй? Атын уопсайынан били хаамай туга главное диэн Инстаграм платформатыгар буолуохтаах диэн ту билиҥҥи үйэҕэ диэбит курдук да Инстаграм хаамай били биллэр көстөр буолан Инстаграм иһигэр эһиги туох эрэ проект токуйдуохтаах диэбиттэрэ били атын норуот бу түрк норуоттар тустарынан элбэҕи биллиннэр гына түрк норуоттар бэйбэйин тустарынан элбэҕи биллиннэр гына диэбит курдук иһит биһиэнэ буллаҕына били поездтаах туох тустуу баар эбит атын түүр хомуктарга биһиэхэ оннук суох дии биһиэхэ тустуу эрэ баар онтон хапсаҕай баар эбит ону хапсаҕай диэбит курдук хапсаҕай диэбит курдук ону ол онон сибээстээн араас түүр хомуктара кэлэн эмиэ инник биир маннык туохха мусталлар биир тэрээһиҥҥэ диэбит курдук ону күрэхтэһэллэр ол быһыгар бэйэлэрин кытта билсэллэр хайыллар диэбит курдук ону уопсайынан ити грант буолбатах били бэйэбит маннык оннук токкуйдаан арай маннык буоллаҕына үчүгэй буолуо дуу диэбит курдук ону оҥорбуппут уонна бэлиэтииллэр уонна инникитин бэйэҕит ону грант оҥорон суруйуоххутун сөп диэбиттэрэ онутун оҕолорбут бары араас-араас куоракка олорор буоллахпыт дии бары ыраах-ыраах бары баран хааллыбыт ол иһин атын пока биллибэт ара уопсайынан инник били бүтэһигэр ордук сыаналаабыттара типа эти куреш диэн аттаах ти куреш диэн аттаах аха аха он ити сабантуй ин көрбүт эбиккит сабантуй буолбута биһиги ыһыахпытыгар майгынныыр эбит санаатыбыт Ото уопсайынан хас биирдии норуот бэйэтин били бырахаанньыгар майгыннаппыта. Биһиги ыһыахпыта майгыннаппыппыт кимнээҕэр туохтарыгар майгыннаппыттара диэбит курдук ону. Ото били эмиэ араас оонньуулар, күрэхтэһиилэр, чак-чак били татарскай ас наһаа минньигэс ас баар эбит чак-чак диэн ол ону оҥорорго үөрэммиппит араас музыкальный инструмеҥҥа оонньуурга үөрэммиппит арбадааны бу хас биирдии оҕоҕо участникка маннык хомус ото мен хомус диибин ким эрэ диэн ааттыыллар татарскайдыга маннык биэрбиттэрэ 160 участник баар былай дии ол 160 участник хас биирдии оҕо маннык биэрбиттэр уонна маны оонньуурга үөрэниэхтээххит диэн накаастаабыттара уонна аныгыскы сылга бары флешмоб оонньуубут диэбиттэрэ тыһатын көрөр тыһатын көрөр Үчүгэй тыастаах эдэрэ туох баҕайы хомус курдук аһаа. Ото иһин биир хомус буллаҕа дии кинилэр биэйиннэ. Дьэ курдук үчүгэй хымнаҕас баҕайы эдэрэ аһаа. Ото манна металлическай курдук эбит. Биһи хомуспутугар олох майгынныыр эбит дии улахан. Олох майгынныыр тыаһа уга барыта майгынныыр. Дьэ, олох интэриэһинэй кэпсээннээх буолан киһи буолан биэрдиҥ. Оччотугар булла бу форум эйиэхэ ити доҕордоһууну биэрбитин таһынан инти проекттаргыт оччоҕуна инники олоххо киирэллэрин туһугар үлэлэһиэххитин сөп буллаҕа дии да эбэтэр ыраах сытар бут диэн халыр Атын били хылай 15 проект сурулуннаҕа дии. Хас биирдии проект наһаа үчүгэй этэ. Ол биһи үс эрэ проекпыт үчүгэй этэ, ацтрокаһаттар диэн буолбата. Бары проект үчүгэй баҕа этэ, хайдара маннык бэйэ-бэйэбитигэр били эмиэ идеялар киирбиттэрэ. Ээ ити проектка биһи холобура дойдутугар тиийэн оҥоруохпутун сөп, иин диэбит курдук ону били бэйэбит группалаахпыт былай дии уже, били участниктар группалаахпыт номнуо уонна ол иһигэр били уже кэпсэтэбит билигин типа мин бу проегы дойдубар оҥоруохпун баҕарабын типа көҥүллүүгүт да диэбит курдук оннук кэпсэтиилэр баран эрэллэр наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй проектор баар этилэр киһи идея бөҕөтө ылар эбит. Дьэ бииртэн биир олоххо киллэрэн иһэр биһиэхэ саха сирин сайдыытын туһугар диэххэ Ализана эйиэхэ махтанабын бүгүн бүгүн көтөн кэллим диэтин да. Бүгүн хасса көтөн кэллим ха. Дьонно хата туйбакка биһини кытары связка тахсан үөрүгүт үллэстибиккэр наһаа үчүгэй сахалыы иһит хомус ою ас үөл фонугар олороҥҥун махтанабын Александра. Ситиһиилэри садаҕаты маннык иттен биир ситиһи кэлэ турду махтанабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук санатабын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет магистрана тыл үөрэхтээҕэ Ализана Слепцова биһиэхэ связка тахсан бу бырааттыы түр омуктар бүтүн Россиятааҕы улахан ыччат форумуттан бэйэтин сонунун үллэһиннэ.